Siz istemeseniz de kayıya hizmet edeceğim. Siz istemeseniz de her gün düşman kalesi basacağım. Siz istemeseniz de her gün savaşacağım. Hani Roma yeniden büyük ve gururlu olacaktı Nikola. Hani sancağımızı ta Kudüs'e kadar götürecektik. Duy beni Nikola. Beyim Kumral Abdal'dan haber geldi. Pilatyos yanında adamlarıyla Suud'a gitmekteymiş. Ben Suud'a gideceğim. Varsın yallak yine göle gitsin. Sizden tuzağına düşün. Lakin şunu bilesiniz. Geçitleri tuttuğunda bir kükremeniz yetecektir. Kardeşiniz o kapıyı kırar. Sizi yine kurtarır. ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.